Дика мел долуш долу хӀума вайна хьахьийха дӀавахав Делан Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Во мел долуш долчу хӀумах вай лардеш вахав, сийланне лаьттан юкъе мел долуш долу халкъ вӀашагӀкхийтташ, царна ницкъ кхочун бац, я хьаькъал тоъар дац Аллахо данчу ниӀматах, эггара зӀамагӀа долуш долу дакъа ниӀмат вайна дала а, дагадоха а. Цудухьа аса дерриг карадар Аллахо хьанца Палестине де долуш долу хӀума. Аллахьан мостагӀаша дина шайн Аллахо кхел йойла царна. Дала укх лаьттара фу дӀахӀоттадолу цара, ша ма леладечарна. Веза хинна волчу Аллахо дина лаьтта дог долу цара когашна кӀалхарна, Делан мостагӀий, царна поддержка мел ерш а йовсаршна. Гой хьуна цара леладерна, цхьаккха хӀуманна бехке боцчу нахах герзаш дӀа а детташ, бобеш Ӏабихкеб царна, эзаршкахь нах лозабаьб, кхалнах, боккхийнах, бераш. Цунах дог ца лазаш мишта хургбу саг? يرم بالخير سما فيها ذكر كالغيث الهتان يروي الخفاق بروعته.